Di Antonio De Curtis, Totò, 'A livella. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fà chesta crianza. Ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna si ce penzo e che paura, ma po' facette un'anema e curaggio, 'o fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. 'O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto. Sotto, na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore nce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco nu fiore, pe segno sulamente na crucella e 'ncoppa 'a croce appena se liggeva, Esposito Gennaro netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Chesta è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticavo sti pensiere, s'era già fatta quase mezanotte e io rummanette 'nchiuso prigiuniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensaje, stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo o è fantasia? Ata che fantasia! Era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano, e chillo certamente è don Gennaro. 'O muorto puveriello, 'o scupatore! Dint' 'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e s'arretirano a chest'ora, putevano sta 'a me quase nu palmo, quanno 'o marchese se fermaie 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo, quindi, che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia. Io nun v'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che puteva fa si era muorto? Si fosse vivo ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e proprio mo io, 'int'a stu mumento me ne trasesse dint'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme verè, piglia sta violenza. A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo che so' muorto e so' 'mpazzato. Ma chi te crire d'essere nu Dio? Ccà dinto 'o bbuò capì che simme eguale, muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasca e Epifania, t' 'o bbuò mettere 'ncapa, 'int' 'a cervella, ca stai malato ancora 'e fantasia. 'A morte 'o ssaje che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenne stu canciello ha fatto punto, c'ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Perciò stamme a sentì, nun fa 'o restivo. Suppuortame vicino che te 'mporta. Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive. Nuje simmo serie. Appartenimmo 'a morte.